Hello friends, ka nam mite ho jouse, tahsa damsel a na um diu ka kinem in, Pathen jal in keima jong ka dam pet cha hinan, phat masapen tin ka ngailut nau salam ka hin bol uvin ahi. Tuni kho phat in i houlimna diu chu hi ahile, eiho Kuki nam sunga tu dinmun tah a hi ipi i din uva, hoilai lai a hi genthei hahsatna i to u ham ti ho jong hi neocha seikhomna lunggel ga nei u hite tia hi video chomcha hijongle ka hin sem ahin, na ngaikhom dingin ka hin tem uvin ahi. Tuni phat a i seinom pen tah u chu hi ahile, Meitei gal i hin nei lai sung uva hi i chenkhompi u beteu, u keng ne hon hitia i kah uva, sum le pai deichatna jeh ham, ahilouleh thangthipna jeh ham, hijeh a hi i lifeline u, i highway u, i lampi ho ban ahin bol chungchang thu ho le, chuteng le Jiribam langa thilsoh ho chomcha cha ga seikhom dingin ka hin tem uvin ahi. Seipan tau hitin, lunggel ngaito i sei diu ahin, seikhel jong tam maithei ahin, seikhah jong um maithei ahin, chikah lah a hi lunggel hi iti i nei diu ham ti pa joh hi kihethem to dingin i kitem masa uvin ahi. Tuni phat a ka hin seinom pen tah chu hi ahile, i na hetsa ma bang uvin, Pu Tiger Road le Pu German Road hi ipi dia akhau ham ti hi i ga vet na ahile, thangthipna, sum le pai deichatna jong hintin, eihon i bol u hi, i bol khah u hi, i chenkhompiu, ehsante tilouvin, u keng nete, amaho hin i bol u hi, bol kha asah u hi, ajeh chu i dei u hi, i bol khah u hi, eihon separate administration i kithum u hi, i chenkhompiu, u keng nete hin, Kukite hin hin mukha kha leu, ichan in nomsa uvin, abol u hi, abol khah u hi ti hi thangthipna adim uva ahitan. Tua hi i lampiu, i kijot mat nau, ijakai, neh le chah, sil le chen, ahilouleh business line, i kijon to nau lampi highway hi eihin khapeh u hi. Hiche ei khapeh u hi ni 20 ahung val doh tan. Tuni chan gei a hi imacha kijon to theina jong umlou lai hi. Hiche hi vet na ahile chun, muntin ahilouleh adeh a kijon to theilouna gam ho hin genthei hahsatna hi kitho ahitai ti hi i seidoh nom uve. Amahon hiche ei khapeh u hi i lol u ameh tabang ahi. I ga gel a le chun, pohnat aum lheh jengin, langkhat a i gel a ahile chun i Christian chankhompiu jong ahin, jani vel chu song chu i vet na ahile chun, banval ho jong ehsante in neh le chah aga pe uve ti ho jong akimu. A support lheh jeng uve, amaho kah lah a relative ahoi ti hi i seidoh nom. Hijeh hin muntina um ka nam mite hon lunggil tah a gel a, panlah phat a, kisuhtup phat tai ti jong ka seidoh nom in ahi. Adehset in Pu Tiger Road lampi, Lamka le Songpi le Kanggui kijot matna hung hi theilou phat na hin, adehset a Leimakhong lhanga cheng ho hi vet na ahile, vohcha kul a kihen tabang bang hi akihi gam tan ahi. I vet na ahile chun, Kangpokpi jeng jong i district sunga kicheng a, Kangpokpi district headquarter jeng jong kilhung theilou, kilut theilou ahi. Neh le chah hung hah pan atan. Tu jeng dinmun a jong i vet na ahile, anchang bag, anchang neh le chah jong ration jong hung hah tan. Lahna ding jong um talou. Lamka lang che ding la hi theilou. Kangpokpi di headquarter lut ding jong hi theilou. Hijeh a hi ahin po thei thei namdang ho, ana ana jong chu escort toh thua ahin po ho hi Leimakhong bazar sunga committee ho hin, civil organization hon, bag khat, bag khat cha jong la houin jong bag khat kichoh thei ding, agenthei jong bag khat kichoh thei ding tia ahin sem u. Hiche jeng jong chu khatvei phat kichang jou lou. Tu jeng in jong achang jou lou jong mi tampi um intin. Iti hiti a hi neh le chah hi i hung kisupply uva, iti hinkho i man uva, iti galkai thei diu ham ti hi i gel le, i makho hi abing lheh jeng in ahi. Hijeh a hin lamkai hon jong gel nauvin tin, lamkai hon jong thei chan u aso u ahitan. Tua hin ipi hijongle, neh le chah, ration, sil le chen thu chom hitai. Hiche iti suhtoh diu, abana iti i neh galkai uva, iti hinkho i man diu ham ti hi i gel phat ngai tan ti hi ka seidoh nom in ahi. Hichun amaho jong hiche a kinahpi jeng thei jong chu ga ha hi theilou. Gal ni kinei ngai poi nati jiuvin. Ahinla, tua hin amaho hin la abol ajom cheh cheh jeng u ahin. Ipi ti kihoulhahna uma, ipi ti bol ding tam ti jong vang hi lunggel boi um tah chu ahitan ahi. Hijeh chun, chung Pathen in jong lampi jong eigonpeh uvin tin, neh le chah sil le chen, kijon nau lampi ho hen lang, neh le chah ho jong hijongle, angol dingin vang chu eiphal pouvin tin, alampi chu hung um nante ti seidoh nom uvin ahi. Chuteng le, i district khat sunga i headquarter jong kiphah theilou kiti jong vang hi igel a hile chun, kimol lheh jeng e ti hi hetthei khat ahi. Alangkhat a seida district chom le district chom phahna, kiphah tona hahsat tah jong, i district sunga i headquarter beh kilhung jou thei hen lang, neh le chah godown ho in kilah thei hen lang le mipi hi lungna chamkim inte ti jong seidoh nom e. Hijeh chun kanam mipite hon, tu dinmun jeng hin, mun dang dang in jong chun hahsa nante hijongle, adehset a Leimakhong area sung hi neh le chah sil hah gam, hah pan tan. Hijeh chun ration lampang jong hi lamkai lang hon jong ipi igel uva pha ham, themkhat feldom a isuhtohpeh diuva hi ikitem uva le ikideisah nau, iphondoh nau ahi. Chuteng le mun dang thu gasei kit le, Jiri lang area jong chu ivet na hile, Jiribam lang jong chu asei uvin, kakihoupi in ahile, Babukhal kiti khat, kho khat aumin. Chulai mun a chu school thahsah ding atiuvin. Hiche school thahsah nauva chun, Beteu, Ukeng ne ho hin, thekadar ahin, aman ala a, Meitei ho, eisan ho lut theilou phat na chu, aman ala a, eimi ho hi natong dinga akou a, tampi hi natoh khompi lai tah ahi. Beteu, NSCN IMK ho, Khaplang ho, hidiu dan hin, amaho hi, chea, natong ho hi, chat hih uvin, nacha leu kakap ding ahiuve, tia hi, dhamki tabanga abol uva. Damsel a vang chu hung kile nauve, mol neh neo nei deh pouve. Chutabanga hi muntin a hi thangam ahitan, amaho jong hi. Thilphalou bolna chung uva hi, eiho chunga thilphalou abolna chung uva hi, amaho jong hi kiveng uva ahitan, genthei tho uva amaho. Hijeh chun muntin a um kanam mipite hon igel diu chu, neh le chah kilahna thei ahi petpet in, neh le chah kilah neng u hitin. Ipi hung soh ding kisei theilou ima khu. Hijeh chun kigingsa dimin hinkho mang ute ti seidoh nom uve. Tuni phat na seilhinglel tampi jong um intin, iseilhinglel na ho jong hi, ngim hina dol a, ipuhnat val a iseikhel jong um maithei hin, chu kihethem u hitin, makho joh a hi, iti hinkho iman uva, chate school kaina hen lang, neh le chah kijon nau hen lang, ipi lampang hijongle hin, hospital lang hen lang, lou le ai lampang lahna ding hen lang, chu lampang hi, lamkai lang hon jong geltho nau intin, ahithei chan a, ikisuhfel doh nauva lou le, boina neilon khum kha leu, iboi cheh diu ahi tua sanga ti pa iseidoh nom nauva, tujan, tuni phat na isah seidoh hintin, iseilhinglel u kingaidam utin, tuni a din video chan chu hintin, phat kit le kimuto dingin, ana ngah hat utin, ana dam seh seh taute, seikhel seival ngaidam, nabonchauvin, bye bye.